Lah, Pak Udi. Ndak ado urang lai. Nah, cara kasihan, eh. Pantun. Alah, lah, tu, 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 tu. Dia kasih ya, dia jelas. Cerai. Iya, seperti itu. Dia kasih lah. Bacarai kasiah. Lagu je. Ah, tak betul kita. Kalau lama ni dia. Hup, hup. Bacarai kasiah. Ah, terima kasih. Kok dilantang lamo panjang tu. Ah, tu kok dilambenan lai. Kalau iya, bunyi musik. Organ lah namanya yang itu tu kan. Dilantang. Dilantang panjang je nyo. Lah tabuang barang, lah tabuang je ni dah. Bi, nyak kue mah tu, Bi. Lah siap di kantuk ni Pabi, Bu. Ulang tahun deh. Di rumah kecil ko, ko baliak-baliak. Tak dibuangnya lagi barang. Cubo lah, salah. Anak cubo tahu tu, kue ko ini ya. Biaso buat ni.